Kita panjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan rahmat, nikmat dan karunia. Mudah-mudahan kita termasuk daripada hamba Allah taala yang bersyukur atas segala nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Salah satu simbol daripada penghambaan kita, yang mana penghambaan itu membawa kepada rasa syukur yang sempurna kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu apabila kita dilupakan oleh Allah lalu kita diberikan Allah Ta'ala taufik agar bisa mengingat melalui Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, melalui kita bersalawat kepada Sayyidina Muhammad, melalui kita bermajlis yang kita hadiri yaitu majlis Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tanda bagus, mudah-mudahan bagus di awal, bagus di tengah, bagus di akhir. Karena kebaikan itu apabila didasari dengan keikhlasan maka akan terus-menerus baik. Tapi apabila ikhlas itu kededa, ngarannya aja bagus tapi kena natijahnya kada bagus. Jadi yang paling penting itu dijaga hati kita kayak apa di setiap apapun aktivitas ibadah yang membawa kepada penghambaan dan membawa kepada syukur kepada Allah, itu harus didasari dengan keikhlasan. Kita sudah membahas dulu itu masalah rukun Islam yang 5 yang bulan yang telah lalu. Kita membahas masalah haji, man istata'a ilaihi sabila, dan sudah ulun jelaskan amalan-amalan apa-apa aja amalan yang bersekedudukan atau sama setara dengan pahala haji dengan lisannya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada jar ulun kana itu jar Sayyidina Muhammad bahwasanya setara dengan pahala haji. Ya, mudah-mudahan kawatullah haji beradaan insyaallah lah. Tapi yang paling penting di antara yang sudah kita jelaskan yaitu tentang rukun-rukun Islam yang 5. Jadi jar Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi sidin garis bawahi ma'al ikhlas, harus didasari dengan keikhlasan. Ketika kita mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, itu bujur-bujur hati kita ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala menyaring-nyaringan la ilaha illallah supaya disambat orang penyaringnya, supaya disambat orang misalnya apa ahli zikir kada atau pamer aja, pamer la ilaha illallah. La ilaha illallah itu bukan untuk dipamerkan di hadapan makhluk, tapi la ilaha illallah itu dipamerkan atau kita bawa untuk mendapatkan pangkat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jangan dipamerkan gasan makhluk karena kada bagus apabila dipamerkan gasan makhluk. Itulah batu pulang wa iqamus shalah ma'al ikhlas jarsidin. Sembahyang kita pun harus didasari dengan keikhlasan. Tuh Imam Ghazali bagus benar membahas masalah ikhlas dalam beribadah, wabil khusus sembahyang jarsidin. Tanda pertama yang paling ditekankan untuk orang beribadah wabil khusus sembahyang, apabila di hadapan orang inya itu kawa lawas, tenang hati, nyaman hati, amunnya sorangan sakit hati. Muna ada orang melihat kuitan kah, melihat anak kah, melihat atau di hadapan orang misalnya di masjid tuh nah, kawa aja sembahyang sunat kawa, sembahyang ba'diyah qobliyah kawa aja di masjid, inya banyak orang. Supan aku duduk aja gitu kalau lah supan udah duduk aja orang sembahyangan bapak aku duduk baik aku. Nah itu jadi Imam Ghazali dalam kitab Ihya, tanda salah satu adalah ada tercoreng daripada makna ikhlas apabila di hadapan orang nyaman, apabila sorangan kada nyaman. Itu ringkasnya sudah. Di hadapan orang tuh pindah nyaman aja menggawi sembahyang sunat, coba di rumah tak gawe jin kada ikhlas kada yang deh, tapi jangan menyabati orang lah. Ini gasan kita seorang aja. Kita tuh misalnya di mana di masjid atau di majelis, sembahyang sunat qobliyah ba'diyah digawi.
Maka lawas pada orang lain pulang lah, lawas pada orang lain. Sekali di rumah, adzan sudah orang nih, yoi sembahyang juga, hendak sembahyang rasa koler sembahyang sunat nih, langsung sembahyang fardu langsung. Itu jin hancap benar. Kada lagi sudah sembahyang sunat. Kenapa? Karena di sana ada manusia. Sorangan itu yang ada hanya Allah. Harusnya ketika sorangan ini lebih lagi kita banyaki daripada ketika kita di banyak orang. Nah, ketika kita tahu kawa 2 rakaat sembahyang di masjid, sembahyang ba'diyah qobliyah, di rumah 4 rakaat, tanda ikhlas. Tak ikhlas tuh ada tandanya. Ini sembahyang wa iqamis shalah. Tapi jadi Imam Ahmad bin Zain al-Habsyi ma'al ikhlas, harus didasari dengan keikhlasan, apalagi di hadapan mintuha. Takbirnya jauh kanal benar suara Allahu Akbar. Supaya disambut orang ini waseh nih bacaannya. Makanya orang imam atau orang minta maaf lah qori kah, imam kah yang berbau-bau apa nih, jangan sampai yang belajar ilmu nang kayak ini alhamdulillah itu kena minta sambat fasih, minta sambat bagus, itu baca syairnya kah, itu. Makanya yang penting itu sebutin kayak apa caranya supaya hati kita itu ikhlas. Itu di hadapan orang kalau lah yang di masjid tadi. Level yang pertama. Naik lagi ke atas karena diganggu oleh syaitan lagi. Diganggu oleh syaitan lagi apa aja? Diganggu oleh syaitan itu ketika kita di rumah. Di rumah. Itu omongan orang lain biasalah, oke lah. Disambati orang kada patuh jolon unda. Tapi amun orang rumah atau keluarga, ininya akan mendapatkan manfaat daripada gawian yang bagusnya. Sembahyangnya kah, menghadiri majelis ilmunya kah, asalnya pinakala aja bang menghadiri majelis ilmu, tapi mah tidak ada mintuha datang. Dulu pada orang tolak, nah apa jamin Tuhan ini marajin benar jalan minantun dan nih, nah nggak itu kalau lah, tapi jangan menyambati orang. Ini gesan kita seorang aja. Intinya apa tadi? Apabila di hadapan orang pina nyaman menggawi, itu ada khilal sedikit. Amunnya sorangan pina ngalih benar, nah itu tuh tandanya. Atau ketika di hadapan orang pina bagus, amunnya nyorangan pina bebarang aja, bodoh bebarang aja, itu tuh sembahyang bebarang aja. Baju kaos dalam ini pulang lah sembahyang di hadapan orang nahan. La ilaha illallah. Mudah-mudahan kita diberi ikhlas inilah. Nah, wa itaiz zakah. Nih yang rukun Islam nih, nah yang berataan jelas zakatnya kah harus didasari dengan keikhlasan. Makanya lah orang yang kada pintar bahasanya lah amunnya orang itu kada ikhlas. Yang inya harapakan manusia gasan apa yang diharapkan beramal untuk pujian manusia, gasan apa, atau gasan keuntungan yang mengambil faidah daripada kebaikan kita untuk merajut dunianya manusia, gasan apa. Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ikhlas berataan kita lah yang kada ikhlas nih makanya harus dikaji, harus ikhlas inilah. Ikhlas, tandanya ikhlas itu ada, tanda-tandanya ikhlas. Tandanya ikhlas itu pulang apabila beramal, amunnya amalnya itu mau olah inya pusang. Nih misal hari ini membaca salawat misalnya 1000, sekalinya isok membaca 100 saja kawa. Bah kenapa anjir aku 100 saja nih jar? Inya beingkutan lawan amal, kada beingkut lawan Allah. Amun beingkut lawan Allah hari ketiganya, mungkin semalam itu belum lagi Allah Ta'ala mentakdirkan aku kawa 1000. Karena hari ketiganya dibacanya pulang tuh 1000. Itu inya kada berpegang lawan amal. Kebanyakan orang itu berpegang lawan amal.
Jangan sampai kita itu berpegang lawan amal takutan kalau pina kada menggawi itu takutan ria itu ya ria itu kada ikhlas ngarannya. Jangan berpegang lawan amal. Unda jalan amalnya kada bersedekah, amal kada bersedekah, jalan unda ini kada perajakian, jalan kenapa kada jalan bersedekah hanya perajakian benar aja. Di mana tauhidnya kita nangka itu? Bertauhidnya dalam hati kita itu dalam hati aja lah, hatinya bujur bagus saja bang bersedekah, tapi hati kita tetap mantap bahwasanya yang memberi rezeki itu adalah Allah, lain sedekah itu yang memberi rezeki itu, supaya hati kita ikhlas, bujur-bujur ikhlas lah. Saum Ramadan, berpuasanya pulang ikhlas karena Allah lah. Bahajinya pulang supaya supaya bapak bahaji jal, supaya juga dapat gelar juga haji jal ya. Menyakada ada bergelar tandanya kan enggak dari kia orang haji kan atau merangut tak. Nah, kenapa jadi merangut kada di kia orang haji? Udah uyuh jar, duit banyak tak keluar, jauh pulang datang ke Makkah situ supaya dapat tetal haji itu jelas ada. Tapi karena Allah qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin ma'al ikhlas. Nah lalu ma'al ikhlas wa tasdik, ada bedanya kah ikhlas lawan tasdik? Ikhlas lawan tasdik bedanya cuma qabulul qalbi lidzalika wan syirahuhu bih. Yang namanya tasdik kita tuh harus ikhlas lawan tasdik. Angkain aja sudah nah. Amunnya hendak bujur-bujur ikhlas, amalakan apa garang makna daripada kalimat surah Al-Ikhlas. Ngarannya jin surah Al-Ikhlas. Apa garang Al-Ikhlas itu? Qul huwallahu ahad. Wahai Sayyidina Muhammad, katakan bahwasanya yang esa itu hanya Allah. Amun itu kita amalkan bahwasanya yang esa, yang mampu, yang mulia, yang bisa segala-galanya hanya seikung orangnya undani lain, hanya seikung aja yang bisi. Amunnya sudah kawa qul huwallahu ahad masuk dalam ranah al-ikhlas. Allah. Nah, karena di situ pulang Allah hendak memperjelas lagi Allahus Samad. Allahus Samad itu apa gelang? Segala apapun kehendak kita, tujuan kita itu yang kita tuju apabila kita hendak sesuatu hanya kepada Allah. Itu tak? Tujuan akhir kita itu adalah Allah. Tujuan akhir kita itu membahagiakan hati baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tasdik itu hati ini sudah menerima, kada sekedar menerima aja sudah hati dengan apa yang sudah kita gawi, ikhlas karena Allah, aku jujur nah karena Allah Ta'ala aja. Imbah disambati orang sangit itu belum menerima ngarannya hati lagi. Amun hati kita tulah karena Allah, biar kayak apa aja kah orang menyambati, yang penting aku di jalur Allah, aku hanya karena Allah, aku menolongi orang nih karena Allah, ditempelengnya kah? Ini misalnya pian memberi orang nena pian bari kebaikan lalu dibalas dengan kejahatan. Amun kita tuh masih merasa sangit, berarti belum berbujur lagi hati kita menerima karena Allah. Kenapa garang? Biar aja nya sangit karena aku, biarinya kada membalas kah kada apa-apa juga. Kenapa garang? Aku membantuinya karena Allah. Ini je namun kita amalkan lah di kampung Oma. Kenapa garang? Karena kebanyakan orang kada ikhlas. Membantu orang tuh nak kada ikhlas. Kenapa garang? Jadi ikhlas itu terdinding. Kenapa garang? Orang kada hendak mah di majelis ilmu. Makanya jadi Habib Faruk tadi di mana di Hasimiyah, menuntut ilmu tuh lawas. Watuluz zaman. Ya, waktunya tuh panjang. Kita nih lah sebulan sekali di sini, sebulan sekali, itu pun setengah jam aja pulang. Orang panjang waktu, padahal majelis banyak aja. Ya, di situ kena dikaji nang kayak apa syukur itu adalah tanda ikhlas. Syukur itu tanda ikhlas. Orang tuh kawa bersyukur itu tanda ada keikhlasan. Kenapa garang? Inya merasa nyaman sudah menerima apa? Kenapa garang jadinya aku beramal karena Allah, kada hendak yang lain. Tak misalnya kita tahu bermajlisan kayak ini lalu ada orang menyambati ahli majelis.
apa tuh jar gayanya aja jar gaya alim, apa tuh jar gaya macam, lalu kita sangit tanda kada ikhlas ngarannya. Maka kita bermajlisan karena Allah. Ya, kita berkumpul nang ini hendak membahagiakan hati baginda Muhammad. Apakah jar orang biar aja, yang penting puguruan ridho Rasulullah baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam himung dan mendapatkan ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini tetap kita tuh bagus misalnya di kampung berbuat baik di kampung lawan orang lain nih, lalu ada aja kena tuh ujian itu supaya menunjukkan bujur-bujur ikhlas kah kada kah. Amun kita telah menerima, kita tuh biasa aja, oh terima kasih lah ikam menyambati aku, kenapa gerang, karena aku kada gesan ikam juga aku nih berbuat baik, tapi gesan Allah tuh dalam hati aja lah, jangan disambat kini ya bakal lahian kena, kalau usah disambat itu dalam hati aja bahwasanya aku nih beramal karena Allah. Pernah baik lawan orang, kenapa jadinya guru jar kada meherani ulun jar, padahal ulun baik benar sudah ulunnya, ulun ini baik benar sudah gurunya kada meherani, bahkan hanya menyambati biar aja kebaikan ikam tuh nah ikhlas karena Allah kah kada kah. Amunnya dasar bujur ikhlas, lihat aja kena Allah kena yang akan mau terbalik, mungkin kena orang tersebut orang yang paling benar membantu biar. Jadilah niat kita telah bujur ikhlas lah. Ada kisah dahulu, ini sahih hadisnya. Supaya kita tuh beramal ikhlas karena Allah. Ada orang tinggi malam munajat lawan Allah, ya Allah ulun anak bersedekah ya Allah, orangnya sugih ya Allah, ulun nak bersedekah nah ya Allah, tolong pian malam hari ini ya Allah datangkan orang yang mana duit ulun ini pas untuk bersedekah, ulun bujur-bujur hendak ikhlas bersedekah lawan orang ya Allah. Akhirnya bukan lawang sekalinya ada orang lewat di barinya duitnya kada sedikit, banyak bari tak nah aku nak bersedekah dah abut isuknya abut, wah ada orang dapat duit banyak mana dia, soalnya maling orangnya ampi abut maling dapat duit tidak dapat rezeki, maling mencuntan di mana kah jadi maling, aku kada mencuntan, aku diberi orang terdengar lawan orang soleh tadi, ya Allah malamnya bermunajat bilang ya Allah malam semalam ulun tersalah julung ya Allah, terjulung ke maling ya Allah, minta ampun ulun ya Allah ulun nah, tapi lah banyak lah duitnya. Ini bahasa kita misalnya tak hendak bersedekah malam hendak ikhlasnya, hendak memberi misalnya 1 M memberi 1000 ikhlas juga pang, tapi kada efek kena lah. Nih yang kedua ya Allah ulun ya Allah beri ulun ya Allah, ulun nak bersedekah bujurlah supaya ini andak yang bujur ya Allah, andak di tempat yang bujur, buka lawak kadang soalnya ada orang lewat lalu kalinya bebinian. Nah berarti ini jadinya nih dari akannya abut pulang esok. Nah Pak abut, oh sekalinya PSK pelacur abut, orang pelacur dapat duit sing banyak kan, misalnya 1 M lah misalnya, karena orang bersedekah abut ya Allah malamnya ya Allah tersalah pulang ulun salah julung ya Allah, terjulung pada orang ahli maksiat terus nah ya Allah. Yang ketiga ya Allah ulun berdoa bujur-bujur pian ya Allah, mudahan kada tersalah lagi ya Allah, karena ulun bujur-bujur hendak bersedekah karena Engkau ya Allah. Akhirnya keluar rumah mahadang soalnya ada orang lewat memberi ya berdiam ya orang tadi ambil aja kada abut sekalinya. Orang kampung ada abut, kenapa? Oh sekali yang dapat sedekahnya orang sugih, kada abut orang ya kalau lainnya sugih sudah, ada abut ini orang sugih, ya orang sugih benar, dapat dia mainnya. Akhirnya malam yang keempatnya berdoa ya Allah teguring, saking mahmumnya sakingnya nih ya Allah nih kada ikhlas kah sedekah ulun nih. Akhirnya Allah Taala mengutus malaikat malam itu. Nah di dalam hadis sahih ada mengutus malam itu, mengutus malaikat supaya memandiri laki-laki tadi, wahai hamba, wahai ayyuhar rajul, wahai laki-laki, Allah Ta'ala telah menerima sedekah ikam yang 3 malam mulai tadi 3 malam Allah Ta'ala menerima sedekah ikam yang 3. Terkejutkan ini kan yang pertama jadinya berkat ikam maling tadi ampih jadi maling.
Asalnya inya hendak mencuntan, tapi dapat duit 1 M, ampih ya inya mendapat 1000. Sako dilanjutakannya ya lagi ya kalau lah apa nih jalannya 1000 ara. Ya, alhamdulillah aja ikam jalannya berkat ikam bersedekah inya ampih asalnya hendak mencuntan. Keikhlasan hatinya lah mau ubah seseorang menjadi baik. Itu ikhlas tuh. Nah itu juga melajari anak, menasihati anak, membimbing murid, amun ada jadi juga di guru-guru di pondok, atau mendidik bini, amunnya bujur-bujur ikhlas, biar kena awal-awal itu model kayak camoh, nah kayak itu. Tapi karena kita ikhlas bujur-bujur hendak memberikan sesuatu kebaikan gasaninya, ujung-ujungnya kena akan baik aja tak. Ya Allah Ta'ala pandang keikhlasannya. Yang kedua, oh sekalinya inya tuh jadi PSK, jadi pelacur karena kada bisi duit. Lalu ikam bari duit, inya bertaubat kepada Allah daripada gawian yang kada bagus tadi. Berkat ikam inya ampih melacur. Tiga sudah, 2 sudah. Yang sugih tadi bang, maka berdiam-diam aja tadi yang sugih tadi. Oh sekalinya dipikirakannya, aku nih sugih jadinya ada juga orang bersedekah gasan aku nang kayak ini sing banyakan. Akhirnya orang yang sugih tadi Allah Ta'ala terima sedekah ikam kepada orang sugih. Kenapa? Karena berkat ikam ini jadi orang yang pemurah di kampung. Oh sekalinya orangnya kikir, pemalar benar asalnya. Lalu karena dapat sedekah sing banyakan itu, lalu terbuka hatinya untuk menolong hamba Allah. Berkat ikhlas. Itulah Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Makanya amunnya bubuhan Sadah Al-Ba'alawi buan guru-guru kita, apabila ada melihat murid nang pina kada bagus atau ada melihat jamaah nang pina yang pina kada karuan masih inya dikembaliakannya lawan bubuhannya. Aku kada ikhlas menyampaikannya. Padahal masuk aja sudah menasihat itu, karena mungkin akhir hayatnya bertaubat kepada Allah. Tapi saking ikhlasnya bubuhannya itu, saking ikhlasnya kada hendak meminta apa-apa, bahkan amunnya ada terjadi sesuatu lawan bubuhannya, ini kesalahan ulun. Mungkin ulun kada bagus lagi memberi nasihat. Seandainya bujur memberi nasihat, maka akan taubat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah itulah. Faman lam yakun mukhlisan fahuwa munafik. Barang siapa yang tidak ikhlas dalam beramal, maka dia itu dikategorikan munafik. Orang itu munafik. Tapi ini munafiknya lah lain munafik i'tiqad. Ini munafik amal. Munafik i'tiqad itu amun orang orangnya Islam tapi dalam hatinya tuh ulun ada pernah tuh umpat betaksi mulai Banjar betaksi jar kawan ulun itu nya jar orangnya non muslim orang lain Islam oh iya kah julun kalau julun kawan ini bepandir kalau bina akun masuk Islam julun ini kan pandai dengan gitu kan dengan bagus nih. Sekalinya ulun takuni ulun patakun pian kawin kah sudah aja bini pian apa bini kok orang Islam muslimah kayak apa caranya aku kawin dengan jalur Islam kan kayak orang juga kabil tuh nikah sampai detik ini abah mamanya kada tahu bahwasanya aku Kristen. Tulisannya Islam, tulisannya di KTP-nya Islam, tapi jadinya apa? Tapi jadinya aku tetap dalam hatiku itu adalah keyakinanku yang sangat dalam bahwasanya Tuhannya ya Tuhaninya. Tapi gedak aja supaya aku kawin lawan bebinian itu mah hati-hati pian lah. Kalau bina nang kayak itu juga kena kayak apa? Tapi pisah pang alhamdulillah pisah sudah. Alhamdulillah pisah. Allah, ulun pandai kenapa ben kada nak masuk Islam aja loh. Kisah akan naikkan Islam nang kayak apa? Masih belum dapat hidayah lagi. Kita doakan mudah-mudahan dapat hidayah lah, dapat hidayah. Anaknya di pesantren. Ulun bebas aja anak ulun dia di pesantren. Anaknya di pesantren, tapi abahnya tetap dalam hatinya tetap ya tadi Tuhannya tadi. Islamnya dan itu kada bujur ngarannya munafik i'tiqad Islam KTP aja sekalinya ini menyembah selain daripada Allah setiap hari Minggu inya ke gereja bini pian bang tahu aja
Tapi abah mintu hak ada tahu. Bebiniannya juga ngulan apa jadi hakun sudah tahu toh kenapa burung ini nyoba pada cinta kah apakah itu cinta itulah. Nah kebanyakannya itu adalah munafik amal. Nah, itulah kayak apa contohnya munafik amal? Ya beramal tadi beramal kada karena Allah. Dan kayak dia pian lah misalnya bersedekah ini nah ampun ulun lalu ulun julung misalnya wadah abah lalu abah ini menjulung wadah misalnya wadah syarif nah jala abah harip nah hadiah gesenikam padahal dari ulun. Kenapa jadi himung misalnya abah nih misalnya minta maaf aja ini misal aja kenapa jadi abah nih padahal itu ampun ulun nih julung akan wadah syarif. Yang himung abah harusnya yang himung adalah ini ampun ulun ini cuma nah kayak itu juga kita nih berataan harta ampun kita nih berataan lain ampun kita apa yang dihimungi apa yang kita hendak minta hormati orang kenapa lain kita lain ampun kita berataan kekuatan lain ampun kita kekuasaan lain ampun kita harta lain ampun kita anak lain ampun kita bini lain ampun kita berataan ini ampun Allah. Amunnya diambil oleh Allah Subhanahu wa taala, amun diambil oleh Allah apapun itu dari maulah kita sangit. Kada boleh sangit, amunnya sudah Allah yang hendak mengambil. Kenapa? Karena lain ampun kita bersedekah, bersedekah jangan sombong, jangan nih misalnya memahamakan orang bisi ilmu atau bisi duit, rasa himung benar, kau membantu orang padahal itu ampun Allah yang dijulung di jalan Allah, gasan hamba Allah Ta'ala pulahan. Ya Allah mudah-mudahan kita diberi ilmu ikhlas insyaallah lah bujur ikhlas kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Nah lalu tasdik ini pang napa? Nah itu tadi qul huwallahu ahad tadi amalkan itu qul huwallahu ahad yang dituju tuh nah bulik daripada majelis taklim di majelis mana aja bulik bawa wadai satu jangan bawa yang kita tuju hanya seikong orangnya. Kada hendak minta puji anak, kada hendak minta puji kuitan, kada hendak minta puji peguruan, kada hendak minta puji apa-apa, kada hendak minta apa-apa. Yang inya hendak adalah ridhonya Allah, belajar sedikit demi sedikit. Dan yang paling berat tuh pian lawan keluarga. Amun orang lain biar nya situ kada mau muliakan undang kada apa-apa juga wajar. Tapi bini anak lete, amunnya kada dihormati bini anak bisa sangit tuh kuitan ta. Bisa sangit tuh pakakaan. Kada dihormati ading ga misalnya sangit tuh. Kada tahu kau dan ini tuh apa nyawa nih jalan. Kada tahu kah? Macam-macam tuh tapi amunnya be ilmu kada mau nang kayak itu. Amunnya be ilmu kada mau makanya pentingnya itu ilmu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah qul huwallahu ahad Allahus samad yang kita tuju hanya Allah. Bahkan jar Sayyidina Ibrahim alaihi salam amunnya kita telah amunnya kita kada bisi uyah kada usah minta lawan makhluk. Takutan kalau pina permintaan kita lawan makhluk itu sebab karena amal kita yang telah terdahulu itu kada karena Allah. Amun kita telah meminta-minta lawan makhluk takutannya itu napa gerang? Takutannya kita itu amal kita sebelum kita meminta lawan makhluk itu dikarenakan karena amal-amal kita ibadah kita itu kada karena Allah. Tandanya pulang orang tuh makanya jadi Nabi Allah Ibrahim alaihissalam sampai kada beuyah aja di rumah minta lawan Allah. Ya Allah, seandainya amunnya kada ada uyah di rumah, kada mau minta lawan orang lain, kada mau. Kenapa? Ya Allah, ulun hendak minta uyah ya Allah. Itu sudah hatinya mantap melawan Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah ulun belum bisa bini ya Allah, bini ya Allah, minta lawan Allah. Ya Allah ulun itu deh takutannya. Makanya lah orang-orang bahar itu terkadang disuruh berdoa hanya kada mau pian. Kenapa garang disuruh berdoa? Inya berdoa di hadapan Allah Ta'ala aja. Wah di hadapan makhluk, doanya pasti panjangan. Di rumah berdoa kan disuruh lalu. Imbas sembahyang Rabbana atina fid dunya hasanah itu jangan acap padahal tapi amunnya di hadapan orang, parak 2 lembar doanya aja.
Anak dua lama di rumah kada suah berdoa, makanya doa tuh yang paling makanya amunnya kada tapi atulah kada tapi berdoa di rumah orang-orang bahari itunya tinggi malam tuh nak berdoa panjang doanya sujud di sujud malam tuh berdoanya di hadapan Allah supaya ketika berdoa di hadapan manusia kada karena makhluk. Tetap la ilaha. Tuh misalnya pulang ban bebinian minta maaf. Punya keluar baju sing haruman, baju sing bagusan. Make up aja sampai berpuluh-puluh sini lah, batipal 10 buting ini kada bebuan pian lah, bebuan pian kada ada insyaallah. Ini ban bebinian di mana di Banjar sana mungkin. Di manakah? Umumnya kemana-mana misalnya di hadapan laki rumah kusut muha tanda ikhlas kita berdandan karena Allah itu di hadapan laki yang halal tuh di hadapan laki berdandan tuh bujur-bujur ikhlas berdandan di hadapan orang di sana apa nyatanya dulu minta sambat aku dibungas kada usah. Nih pulang maginnya yang ada di media sosial kada usah umpatan orang dipamer-pamerakan gak kecantikan di hadapan orang kada usah yang lakiannya pang sama juga maka diulah supaya putih nih tuh lakian tuh manulah padahal banyak kejejerawatnya misalnya ini supaya bagus kada usah itu kenapa garang kalau pina menunjukkan amal-amal kita yang telah terdahulu itu kada ikhlas tandanya ya kayak itu kena tak minta sambat lawan manusia makanya lah orang bahari takutan mana sebuting amal aja inya kada karena Allahnya takutan benar kenapa gerang kalau pina ini sebab karena amal-amal aku yang terdahulu tuh emang kada ikhlas karena Allah lalu ditampakkan Allah maka itu kada ikhlas lalu tapi jangan menyambati orang ini gasan orang ini kan boleh nyambati orang lah berarti si inang itu jarna itu kan apa itu menyambati orang kada boleh gasan sorangan aja aku nih kayak apa jar yang disampaikan tadi iyakah kada usah apalagi menampakkan di mana tuh di TikTok kah di Facebook kah di mana kecantikan misalnya atau ketampanan. Kenapa garang? Oke, amunnya pian hendak misalnya maandak jua yang bermanfaat aja gasan umat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa misalnya kata-kata bagus kah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wahai saudara-saudaraku yang muslimin dan muslimah, apakah kita hari ini sudah berselawat kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kirim aja situ ribuan orang hendak melihat di TikTok. Aja kada apa-apa. Ya. Itu aja kenapa nih jar nitu aja jar TikToknya jar kada pas setiap hari itu dikirim tapi backgroundnya lain-lain. Nah mantap tuh, ayo siapa yang mau mulai ya kan? Nah ada kan yang mau mulai ya kan nih pokoknya kata-katanya itu aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada saudara-saudaraku yang cinta Sayyidina Muhammad, apakah hari ini sudah berselawat kepada Sayyidina Muhammad? Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Udah itu aja kata-katanya tapi diolah saben hari belain-lain biar orang dulak kada apa-apa aja yang penting orang berselawat kepada baginda Muhammad. Itu contoh aja artinya yang bermanfaat gas jangan mengolah orang jadi bersyahwat sesuatu yang mengolah orang itu bersyahwat ini makanya lah menghancurkan pahala orang jadinya. Di dalam kitab nih ada pembahasan masalah haji lawan umrah makanya ulun sampaikan yang ulun tulak lawan ulun nih umrah jualan hati-hati di sana jualan jangan sampai melihat macam-macam karena apa karena ulama kita menyampaikan berapapun kita berhaji umrah misalnya di Mekah tuh kawa 10 kali tapi jar ulama 1 kali kita memandang bebinian yang kada mahram kita dengan pandangan syahwat maka habis pahala umrah 10 kali di kota Mekah. Kenapa garang dengan satu pandangan inya mandang syahwat lawan bebinian di baandak muha seorang di TikTok kasihan orang yang berhaji umrah tak melihat misalnya hanya melihat pengguruan hanya melihat misalnya melihat apa hanya membuka HP sudah apa-apa kan terlihat misalnya makanya di start di mana tuh di grupnya kok dosa dikirim yang macam-macam
Walau ini macam-macam napa kah dikirim yang kada bermanfaat tuh, nah yang menimbulkan syahwat kada usah. Kita kada sadar kita berdakwah, kita berkhidmah lawan syaitan. Ini harus disampaikan kerasnya, pang kada keras kada supaya napa garang supaya orang jangan berkhidmah lawan syaitan. Itu nah yang mau olah itu tuh, yang mau olah yang macam-macam itu, nah itunya berkhidmah lawan syaitan. Nya kada salah, tapi mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala lah. Tapi ingat akan jangan pernah menyambati orang. Gasan diri seorang aja. Amun terlihat orang nang kaya itu, doakan ya Allah mudahan inya dapat hidayah. Ya Allah mudahan inya masuk ke dalam surga. Mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah itu ikhlas kalau lah, tapi amunnya tasdik itu di atas daripada ikhlas. Makanya al-mukhlis la riya'alah. Ulun pernah mendengar kata-kata itu dari Habib Umar. Al-mukhlis la riya'alah. Orang yang ikhlas hatinya itu kada ada riya lagi, sudah kada minta sambat lawan manusia sudah. Tapi hati-hatilah keluarga. Keluarga itu yang paling memberikan apa? Potensi supaya kita riya. Itu keluarga. Amun orang lain tuh nya kada patuh lawan kita, biarnya menyambati kayaknya memuji kada apa-apa, tapi keluarga itu disinggung oleh Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Jangan minta sambat lawan makhluk lah. Tapi Jarsidin as-sadiq la ujbalah. Orang yang jujur, orang yang bersungguh-sungguh, maka orang tersebut kada ada ujubnya lagi. Nih makanya ada perbedaan antara ikhlas lawan sidik. Makanya di dalam Al-Quran, ya ayyuhan nasu taqullah wa kunu ma'as sadiqin. Wa kunu ma'as sadiqin kada wa kunu ma'al mukhlisin kada. Wa kunu ma'as sadiqin. Wahai orang-orang yang ya ayyuhalladzina amanu taqullah, ya ayyuhalladzina amanu taqullah wa kunu ma'as shadiqin. Wahai orang yang beriman, bertakwalah kalian kepada Allah, tapi takwanya yang ikhlas di atas daripada ikhlas. Ketakwaannya itu membawa kepada kebersamaan dengan orang-orang yang shadiqnya. Ikhlas bisa juga ikhlas. Hatinya tuh memberi nyaman karena Allah ta'ala aja, tapi kada jujur. Kada jujurnya tuh napa? Inya menyambat aja ikhlas, ternyata inya kada jujur. Kada bujurnya, kada sodiknya, ya tadi kenapa alamatnya ketika dihinakan orang lain inya sangit, dihinakan orang lain hatinya berubah. Asalnya memberi tarus lalu kada deherani, rampih memberi, nah itu kada sodik ngarannya, kada bujur ngarannya ikhlasnya. Asalnya membantu benar, imbah do ampih, kenapa jadi ampih? Inya kada sodik, kada sodik. Wa man lam yakun musaddiqan biqalbihi fahuwa kafir. Nah tadi munafik lah ini, amunnya kada bujur hati kita itu kepada Allah, maka fahuwa kafir, maka itu adalah kekufuran. Mudah-mudahan kita dijaga daripada ini berataan lah. Mudah-mudahan kita diberikan maqam sidik, maqam sidiknya, dan bersama dengan orang-orang yang shadiqin. Ini tanda orang sodik dari Imam Hasan Basri. Tandanya orang yang ikhlas bercampur dengan tasdik itu adalah orang yang zuhud di dalam dunia. Itu tanda sodik, cinta kepada Allah. Ini cinta kepada baginda Muhammad, cinta kepada Allah. Tandanya dari Imam Hasan Basri, tanda orang itu bujur, ikhlas dan sidik, inya cinta kepada Allah, cinta kepada Sayyidina Muhammad. Orang itu zuhud lawan dunia. Maksud zuhud lawan dunia, kebanyakan dunia dipakai gasan akhirat. Nukar mobil gasan, kebanyakan gasan akhirat. Nukar rumah gasan akhirat. Nukar kendaraan gasan akhirat. Bisi anak gasan akhirat. Bisi bini gasan akhirat. Dagangan gasan akhirat. Kebanyakan itu ngarannya zuhud. Karena zuhud itu kada ma'anu dunia lalu kada, tapi inya dapat dunia, digunakan dunia itu kebanyakan gasan akhirat. Nah jadi ada dulu yang ditarim tuh kada salah lah, ada menyekada ditarim di negeri yang lain di dalam kitab Nawadir. Karena ulun mendengar itu kisah ini ditarim. Jadi dulu tuh ada seorang raja. Jadi rajanya ini alim orangnya. Jadi ada dua orang ini sangat orangnya wali, keduanya wali, dan orangnya sidik dan ikhlas. Tandanya itu ada. Jadi yang seikung nih misalnya si Ahmad. Si Ahmad ini nukar tanah
kada nukar rumah lawan tanah, nukar rumah lawan tanah, lawan si Muhammad, lawan si Ammar. Wahai Ammar, aku nukar rumah lawan tanahnya. Oke, sekian. Sekalinya si Ammar ini menabuk tanah yang kosong yang ditukari, sekalian di dalamnya ada emas berlian. Emas berlian di dalam tanah banyak pulang emas berlian. Berarti tamunya kita apa? Untung bandar tuh tamunya kita ya. Kalau lah aku sudah nukari tanah jadinya. Akhirnya si Ammar ini karena orangnya zuhud lapor ke hakim. Wahai hakim, ulun nukar rumah lawan tanah, tapi pas ulun tabuk tanah ini hendak berkabun kan, hendak apa kada tahu juga. Ini ada apa nih? Ada permata dan ada emas di dalamnya. Ulun kada hendak karena ulun nukar rumah lawan nukar tanahnya aja. Lalu si Ahmad ini, wahai hakim, ulun tuh menjual tanah lawan rumah lawan isi-isinya berataan. Ulun kada hendak nih tuh lain ampun ulun sudah itu ampuninya. Kada wahai jar Ammar, kada wahai hakimnya ampun si Ahmad, kada ampun ulun. Ini bakalahian nih padahal ayo berabut situ jakat punya kita kayak apa habar. Ini bujur-bujur sidik nah inya karena Allah bermuamalah apa aja karena Allah. Ada karena dunia, mah kita punya 100.000 jen terpandang di dalam rumah nih. Ya, sudah lah, ini ampun aku ya sudah. Akhirnya jar hakim, mah ini kada tuntung nih ampun siapa jar hakim kayak ini yang ampun rumah kada mengakui, padahal di bawah tanahnya situ yang menukari kada mengakui juga. Aku kalau itu makan ampun orang jarnya. Aku koler. Akhirnya hakim sudah nak ini aja. Ikam Ahmad ada bisi anak lakian lah. Enggih ada. Kamu si Ammar ada bisi anak bebinian lah. Ada. Udah kawin akan berdua sudah. Kawin akan ulahakan itu berataan tuh yang emas lawan permatanya jual berataan gasan inya berdua hidup. Sudah akhirnya akur. Dikawinakan. Akhirnya yang anak lawan yang anak yang berdua ini melahirkan hamba Allah yang solihin. Kenapa? Karena kezuhutan daripada kainnya berdua nih. Dunia ikhlas wujud-wujud. Kita yang mudah-mudahannya kita angka itu juga ada yang itu kalau lah. Ya, mudah-mudahan kita bertahan selamat dunia akhirat. Doakan ulun lah mudah-mudahan kita selamat di jalan insyaallah, di perjalanan selamat insyaallah, dan diberi kesehatan insyaallah. Majelis Sayyidina Muhammad disampaikan salam kena kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan diberi kesehatan, diberi panjang umur insyaallah, dan mudah-mudahan pian yang mendoakan, yang maaminakan, yang kada maaminakan kada tulak tahu yang maaminakan, mudah-mudahan yang maaminakan mudah-mudahan kada mati kecuali diberikan Allah taala rezeki ke kota Mekah dan ke Madinah insyaallah, sekeluargaan insyaallah, dan dzurriyyat-dzurriyyatnya juga insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu